Dos parlamentario ta hiba un carta na Su Excelencia Gobernador bisando pa Aruba firma awor aki, mara bo man awor aki pa tur entrada cu bo haya cu ta over, tur entrada extra cu bo haya di inversionnan nobo, tur entrada cu bo haya di turismo cu ta extra, mara e man di pais Aruba pa tur bay pa paga e 916 miyon florin cu a wordo fia durante di tempo di pandemia. Mi pregunta ta, e parlamentarionan aki ta comprende cu Aruba tin mas debe cu por ehempel pais Merca? Ta comprende cu si Aruba cera e deal eynan ta perde su autonomidad, autonomia financiero y pone den un situacion hopi dificil pa locual cu ta nos futuro? Nan ta comprende cu e besparing ey di 30 miyon cu nan ta papia di dje ta bay directamente pa paga e 916 miyon florin eynan so? Anto e pregunta ta, dicon nan ta scoge pa bay den direccion eynan di un raft pa 916 miyon florin y dicon nan no ta scoge pa splica pueblo den detaye e berdad y para na banda di gobierno pa busca un mihor deal pa locual ta trata e fiansa aki cu nos a haya den tempo di pandemia?